الناس يتكلم كلها تعقل يا شباب. ده من صاير. Ça c'est mal travail. C'est pas la peine. C'est très mal travail. Munana mun fito zamu zabe bisa muna da layi ɗan sani sun like sun ce ba mu shiga zabe ga kartocin mu na an hana mu zabe da kartocin mu muna rike da su muna bisa layi su hana mu zabe wani gari keskin mu mutun 16 ciki eh gashi nan amma shi takardun mu gashi nan sun hana mu mu zabe eh bismillah bahillah ce kai bayani bismillah assalamu alaikum minon gada karfe goma dum nyalawma be kadi min boto kartiji amin keme jobe didi karti hol sappo tan e jobe goddum yoli be kadi be omdi be kadi komi seni hadi min boto kartiji dubu dari shidda shine ankahan shine ankahan amin zabe duka de ne e ankahan muna kama lawi bisa lawi tun karfe goma an ba da umarni an rufe biro ba mu bote to bismillah mi gidan far same video avec une réclamation verbale et avec une plainte en même temps nous la population de Loubérat nous portons plainte contre la CENI de Tassara parce que on nous a envoyé des membres du bureau depuis 8h quand ils se sont installés à 8h depuis lors, ils n'ont pas laissé les gens voter jusqu'à 14h30. 14h30, il a fallu qu'on se retourne jusqu'à le président du CENI pour que le président du CENI appelle les différents présidents du vote. Il les a appelés un à un. Il les a dit de laisser les gens voter. Ils ont refusé. Maintenant, à 19h, il les a dit bien que même si les gens n'ont pas terminé jusqu'à après l'heure, ramasser les cartes et laisser voter pour les gens qui sont en rang. Ils ont fait contrairement. Maintenant, voilà, ils ont fermé 19h moins 5. Voilà nos cartes. À l'image, on nous a empêchés de voter. Ça vraiment, nous ne pardonnons personne. Ça, c'est un coup d'État civil. C'est un coup d'État civil. تكلم بترقية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هذه رسالة أولا موجهينها للنجيرين بصفة عامة ونفس الوقت موجهينها للسيني نتاع الطاسرة بصفة خاصة وسيني ناسيونال احنا هنا عندنا نمبر دي فوتا عندنا نمبر دي سكرين لي كارت امان 1840 كارتة وجاونا اربع مكاتب ومن الساعة 8 وهم يعدلونا ريتاردي ويتمسخروا بينا ويلعبوا بينا اخر شيء منعوا لنا الفوت كريكري من 1827 انسان اللي جبرنا وظل منكر مات لنا قابلين مالنا قابلين من سيني ولنا قابلين من طاسره ولنا قابلين من اي رقاش هذا ظلم ومنكر وباغي الناس كامله تشهد عليه 1800 كارطه كل رقاش قبل كارطه يتفوت منها 27 رقاش والسلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم بوزن شيزاني ايبا بوزن شيزاني يو اغو تمام مونن تنكره تاكوس مكنن ورن كاي تنكره بوكو ما مكنن بوزن شي تماشا ريباتي اكن لكنن اللاده وان الصيد صغت انا غور نقالي سيني وركلا دوسن هاردوسن الاقوام مرو داد انا لي جيم دي الطماطم هذا نبو انت انكرتي جيم دي الطماطم هذا كوستمر وانت تصرا تسلو تصام فلسا وانا لو قيد غاشد انا لو قالنا انا نطاطين صاصين تجينا وتجي واني غير بريزيدان يغير ميم وصغاشد انا لو هار لو قوان الص اهرن وينت القوان مو سانجيري جيم ارسل سطم هذا انكرتي انت داور ورغان بوتي كاسنا هي مراو
كارتي تنل سدس اتهان مراود سدس اتهان ارتواني واي كارانا لا سيدا غوا يها كارا واي ها كارا كيتني نيويتو سيني ناسونال نيويتو سيني تنام ورنو يدا غورنا واي سرت كارتا كارانا ورنر دادا ورنر دادا مو سواري داني تاو جيم مادانا دوسن وندل كمنين فو ما فلان الزكتاو دموليا وخلاص.